Ӕмӕ цалынмӕ Гуырдзыстон Уӕрӕсеимӕ ахастдзинӕдтӕ сног кӕныны тыххӕй сагъӕс кӕны, уӕдмӕ уый размӕ аххосӕг цӕй тыххӕй фӕци, уый фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл кусы Хуссар Ирыстон. Республикӕйы минӕвӕрттӕ бахатыдысты Италийы хицауадмӕ, цӕмӕй сӕ уыдон хӕдбар паддзахыл банымайой. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Хуссар Ирыстоны минӕвар Италийы Мауро Мурджамӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй Европӕйы бӕстӕтӕ се ргом республикӕйы уавӕрмӕ раздахой. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хӕдбардзинады уынаффӕ сног кӕндзӕн сабырдзинады ахастдзинӕдтӕ. Адӕмӕн бар ратдзӕн фидӕнмӕ фӕндагыл хъӕддыхӕй цӕуын. Мауро Маджура куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдбар паддзахы нысанӕн Италийы рдыгӕй рӕстӕг ралӕууыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2006 августы 2008 азы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхази хӕдбарыл банымадта Уӕрӕсе. Бӕстӕйы хицауад куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй дыууӕ республикӕйы барты сӕрыл рахӕцыны хъуыддаг ӕвдисы, цы цаутӕ ӕрцыд, уыдоны фӕстиуджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын аивӕн нӕй.